Պենտեկոստէէն ետք Երուսաղէմի եւ Հրէաստանի կարգ մը քաղաքներուն մէջ կիրակի օրեր հաւատացեալներու խմբակներ մէկտեղ կու գային հաց կտրելու եւ Տէրը պաշտելու համար։ Եւ այն օրերուն եկեղեցիները հիմակուան պէս հովիւներ չունէին։ Երէցներով կը կառավարուէին եւ երէցներու ատենապետը ինքնաբերաբար կ'ըլլար նաեւ եկեղեցիին հովիւը։ Եւ երէցութիւնը մնայուն պաշտօն մըն էր։ Հիմակուան պէս ամէն տարի կամ մի քանի տարի մէկ չէր փոխուեր։ Եւ այս երիցապետը նախագահ կամ երէցներու ատենապետ, presiding elder, կը կոչուէր։ Եւ նախագահը ժողովը կը բանար եւ ընելիք առաջին բանը կ'ըլլար ժողովուրդը բարեւել։ Եւ գիտէ՞ք ինչ էր առաջին դարու հաւատացեալներու բարեւը։ Մարանաթա, Տէրը կու գայ, որով նախագահը ժողովուրդը կը բարեւէր Մարանաթա ըսելով եւ ժողովուրդն ալ միաբերան եւ բարձրաձայն կը պատասխանէին, կը փոխադարձէին այդ բարեւը, կ'ըսէին. «Մարանաթա, Տէրը կու գայ»։ Եւ երբ այդ բառով զիրար կը բարեւէին, յանկարծ ժողովին մթնոլորտը կ'ելեկտրականանար, որովհետեւ անոնց մէջ հաւատացեալներ կային, որոնք Յիսուս անձամբ ճանչցած էին։ Եւ այն խորհուրդը, որ Յիսուս դարձեալ պիտի գար, զիրենք կ'ուրախացնէր, որովհետեւ կարօտցած էին զինք եւ կ'ուզէին ժամ առաջ դարձեալ զինք տեսնել։ Իսկ ուրիշներ կային, որոնք Յիսուսը չէին ճանչնար, բայց Յիսուսի մասին լսած էին։ Անոր սքանչելի գործերու մասին, անոր կեանքին մասին լսած էին։ Եւ անոնց մէջ ալ հետաքրքրութիւն մը արթնցած էր։ Անոնք ալ շատ կը փափաքէին տեսնել այս բացառիկ մարգարէն, այս բացառիկ փրկիչը, Աստուածորդին, որով այդ բառը շատ մեծ ցնծութիւն եւ ուրախութիւն կը պատճառէր առաջին դարու հաւատացեալներուն։ Մենք ալ երթանք այդ հին օրերուն եւ զիրար բարեւենք այդ ձեւով։ Լաւ, ուրեմն ես Մարանաթա ըսեմ, դուք ալ միաբերան եւ բարձրաձայն պատասխանեցէք. «Մարանաթա»։ Ամէն։ Եւ այն հաւատակիցները սպասեցին Տէրոջը գալստեան, բայց Տէրը չեկաւ եւ յուսախաբ մեռան։ Անոնց յաջորդող սերունդները նոյնպէս սպասեցին, անոնց օրերուն ալ Յիսուս չեկաւ, անոնք ալ յուսախաբ մեռան։ Մենք ալ նոյն կերպով կը սպասենք, բայց մենք անոնցմէ աւելի կը յուսանք, որ Տէր Յիսուս մեր օրերուն պիտի գայ։ Այդպէս չէ՞, Ճոն Մարք եղբայր։ Այո։ Ոմանք կ'ըսեն, որ ինչո՞ւ համար ինքզինքնիս կը խաբենք եւ յուսախաբ կ'ըլլանք, վազ անցնինք սպասելէ։ Եթէ օրին մէկը եկաւ, բարի եկաւ, հազար բարի, բայց ինչո՞ւ սպասենք եւ յուսախաբ ըլլանք, նոյնիսկ ոմանք ալ մեր վրան խնդացնենք, ըսեն, որ սպասեց, սպասեց, բայց վերջապէս չեկաւ եւ յուսախաբ մեռաւ։ Ուրեմն, չսպասենք։ Եւ եթէ գալու ըլլայ, գեղեցիկ սըրփրայզ մը կ'ընէ մեզի Յիսուս, անակնկալ մը կ'ընէ, հաճելի անակնկալ մը։ Եւ շատ լաւ բան է սըրփրայզը։ Ես չեմ համաձայնիր այդ գաղափարին հետ։ Ես կը նախընտրեմ սպասել, յուսախաբ ըլլալ, յուսախաբ մեռնիլ, քան թէ չսպասելով անհոգութեամբ, աշխարհին հետ խառնուելով, աշխարհի երթալով, հոգեւոր կեանքէ վաղելով, Յիսուս գայ եւ յիմար կոյսերու պէս ես անհաճելի անակնկալի մը առջեւ գտնուիմ։ Եւ առաքեալը, երբ կը գրէ, սրտին մէջ կը վախնայ, կը վախնայ, որ այն օրը, երբ Յիսուս պիտի գայ, անակնկալ կերպով ոմանք, կ'ըսէ, ամօթով պիտի մնան։ Ուրեմն կ'ըսէ, այնպէս ապրինք, այնպէս վարուինք, որ ամօթով չմնանք։ Առաջին դարու եկեղեցին նախանձելի կեանք եւ ծառայութիւն էր։ Եւ անոնց պայմանները շատ աննպաստ էին։ Քաղաքական պետութեան կողմէ հակառակութիւն կը կրէին։ Հրեաներուն կողմէ կը հալածուէին։ Կրօնական պետութիւնը դարձեալ երբեք համակրանք չէր ցուցներ, ընդհակառակը, անոնք ալ կրցածին չափ կը դժուարացնէին առաջին աշակերտներու կեանքը եւ գործունէութիւնը։ Առանց դրամագլուխի գործի սկսան։ Եկեղեցի չունէին, տուներու մէջ կը հաւաքուէին։ Եւ նստարաններ ալ չունէին, որով գետինը քիլիմներու վրայ կամ փսիներու վրայ կը նստէին։ Եւ մեզի պէս փիանօ եւ օրկան չունէին, ոչ ալ երգեցողութեան առաջնորդ, ոչ ալ բեմ ունէին, ոչ ալ ակնոցաւոր քարոզիչներ։ Եւ այդպէս կը հաւաքուէին, բայց բան մը ունէին, որ թերեւս մենք չունինք։ Անոնք Սուրբ Հոգին ունէին։ Եւ ամէն ժողովի մէջ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը անուրանալի կերպով կը զգացուէր։ Նախագահը երբեմն ինք կը խօսէր, երբեմն երբեք չէր խօսեր, կ'աղօթէր, ժողովը կը բանար եւ կ'ըսէր. «Հիմա Սուրբ Հոգին ազատ ձգենք, որպէսզի իր ուզած ձեւով մեր մէջ գործէ»։ Եւ առաջնորդուող եղբայրներ կ'ելլէին, Աստուծոյ խօսքը կը մատակարարէին, եւ այդ խօսքին մէջ օրհնութիւն կար։ Թերեւս այդ խօսքը մատակարարողը հնակարկատ մըն էր, թերեւս ագարակի արտի մէջ աշխատող բանուոր մը, թերեւս դերձակ մը, արհեստաւոր մը, բայց Աստուած կը գործէր։ Եւ Սուրբ Հոգւոյն ազատութիւնը կը զգային, պաշտօնականութիւն չկար։ Եւ Սուրբ Հոգին այնպէս յանձնուած էին, որ Սուրբ Հոգին գեղեցիկ կերպով ամէն բան կը կարգադրէր։ Պարգեւներ մէկը միւսին ետեւէն մէջտեղ կը դրուէին։ Քրիստոսի մարմնին անդամները շինութիւն կը ստանային եւ Տէր Յիսուս կը փառաւորուէր։ Որով այս մարդիկը զուրկ բոլոր այն դիւրութիւններէն, զորոնք մենք կը վայելենք մեր օրերու մէջ։ Հակառակ բոլոր այդ անպատեհութիւններուն, 30 կարճ տարիներու մէջ այնպէս վկայեցին, այնպէս գործեցին, որ Քրիստոսի աւետարանը կրցան հասցնել Հրէաստանի եւ Սամարիոյ, քիչ ետքը Փոքր Ասիոյ եւ անկէ ետք այն ատենուայ Եւրոպայի գլխաւոր կեդրոնները։ Եւ այս յիշուած տեղերու մէջ մէկը միւսին ետեւէն եկեղեցիներ մէջտեղ եկան։ Հեթանոս, կռապաշտ ժողովուրդներու մէջ անկիւնէ մը օրհնութեան ձայներ վեր կը բարձրանային։ Հրեշտակներ երկինքէն ականջ կը կախէին լսելու համար երկրէն բարձրացող օրհնութեան այդ երգերը։ Քիչ վերջ այս աւետարանը Հռոմ հասաւ, քաղաքակրթութեան աշխարհի այն ատենուայ կեդրոնը, աշխարհի մայրաքաղաքը։ եւ ոչ միայն Հռոմ, այլ նաեւ թափանցեց կայսրին պալատէն ներս։ Եւ Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցիներուն նամակ կը գրէ եւ իր նամակը այսպէս կը վերջացնէ. «Ձեզի բարեւ կ'ընեն բոլոր սուրբերը, մանաւանդ անոնք, որ կայսրին տունէն են»։ Կայսրին տունէն եղողները ձեզ կը բարեւեն։ Ուրեմն այս առտու պահ մը իմ փափաքս է, որ առաջին դարու եկեղեցին մեր խորհրդածութեան նիւթ դառնայ, որպէսզի մենք տեսնենք, թէ արդեօք ինչ բաներու վերագրելի էր անոնց այս նուաճումները, accomplishments։ Եւ տեսնենք, թէ մենք ալ ինչ կերպով կրնանք հետեւիլ անոնց բարի օրինակին։ Առաջին դարու հաւատացեալներուն աչքի զարնող գլխաւոր յատկանիշը անոնց հոգեւոր կեանքն էր։ Անոնց համար կրնար ըսուիլ, որ անոնք ամբողջ էութեամբ Աստուծոյ նուիրուած եւ Սուրբ Հոգիով լեցուած հաւատացեալներ էին։ Առաջին դարու հաւատացեալներու համար առօրեայ կեանքի սրբութիւնը անհրաժեշտ պայման էր։ Անոնք աշխարհէ բոլորովին զատուած, մեղքէ զգուշացող մարդիկ էին։ Մեղքը անոնց համար սոսկալի հիւանդութեան պէս բան մըն էր, որմէ ամէն գնով կը զգուշանային։ Անոնք քրիստոնէութեան իսկական ճշմարիտ նմուշներն էին։ Երբեմն, գիտէք, ապրանքներու վրայ, շիշերու վրայ կարգ մը յայտարարութիւններ կ'ըլլան եւ ապրանքը կը գովեն։ Բայց այնպէս կը պատահի, որ շիշին կամ ծրարին մէջինը, ապրանքին պիտակին, label-ին վրայ գրուածին չի համապատասխաներ։ Ես անգամ յայտարարութիւն մը կարդացի շիշի մը վրայ։ Պիտակին վրայ այսպէս գրուած էր. «Այս շիշին մէջ գտնուող ապրանքը ճիշդ պիտակին վրայ ըսուածին պէս է»։ Կ'երաշխաւորեն, կ'ըսեն, կ'երաշխաւորենք, կարանթի կ'ընենք, որ ինչ որ այս պիտակին վրայ կը գրենք եւ կը գովենք, կ'երաշխաւորենք, որ այս շիշին մէջի ապրանքը ճիշդ պիտակին վրայ գրուածին պէս է։ Առաջին դարու հաւատացեալները ճիշդ պիտակին վրայ գրուածին պէս կ'ապրէին։ Մենք ալ, գիտէք, պիտակ մը ունինք կախուած մեր կուրծքէն, երկինք մեզ այդ պիտակով կը ճանչնայ, մարդիկ, մեր շուրջինները մեզ այդ անունով կը ճանչնայ, հաւատացեալներ։ Եւ կ'ակնկալէ, որ մենք այդ անունին իսկական տէրը ըլլանք։ Եւ գիտէք, մարդիկ, անապաշխար մարդիկ, որոնց մասին մենք այն գաղափարը առած ենք, որ հոգեւոր կեանքի անտեղեակ են, շատ լաւ գիտեն, ինչ է հոգեւոր կեանքը եւ թէ ինչ բաներ կ'ակնկալուին հոգեւոր եմ, հաւատացեալ եմ ըսողներէն։ Եւ անոնք, երբ կը տեսնեն այդ անհամաձայնութիւնը պիտակի միջեւ եւ շիշին մէջի ապրանքին միջեւ, անունին եւ կեանքին միջեւ, չեն վարանիր մեզ կոչել կեղծաւորներ։ Կեղծաւորներ։ Աստուած այդ անկեղծութիւնը, այդ կեանքը կը փնտռէ հաւատացեալներու մէջ։ Մարդիկ կը փնտռեն այդ կեանքը։ Մենք պէտք է ըլլանք մեր կեանքին ճիշդ անունը, ցոլացումը։ Մենք պէտք է ըլլանք այն, ինչ որ մեր անունը, հաւատացեալ անունը կ'ենթադրէ։ Առաջին դարու հաւատացեալներուն համար կրնայ ըսուիլ, որ անոնք իրենց անունին տէրն էին։ Մենք ալ պէտք է կարենանք ըսել. «Ես իմ անձիս համար կը վկայեմ, որ եմ այն, ինչ որ Աստուած եւ մարդիկ ինձմէ կ'ակնկալեն»։ Առաջին դարու հաւատացեալներուն երկրորդ աչքառու յատկանիշը անոնց սիրոյ եւ միաբանութեան հոգին էր։ Գործք 4:32-ի մէջ այսպէս կը կարդանք. «Եւ հաւատացեալներուն բազմութիւնը մէկ սիրտ ու մէկ հոգի ունէին»։ Այդ տեսակ միաբանութեան մէջ զօրութիւն կայ։ Այդ տեսակ միաբանութեան մէջ Աստուծոյ օրհնութիւնը կը հանգչի։ Այդ տեսակ միաբանութիւնը Սուրբ Հոգին կ'օրհնէ։ Սիրոյ եւ միաբանութեան այդ մթնոլորտին մէջ անձնական շահեր եւ նկատումներ, դիրք, աթոռ եւ փառք կ'անհետին։ Այդ տեսակ մթնոլորտին մէջ անկարեւոր հարցեր, ըսի ըսաւներ, զիրար չհաւնիլներ ու քննադատութիւններ կ'անհետին։ Սէրը մեղքերու բազմութիւնը կը ծածկէ։ Ո՞ւր գրուած է։ Անգամ մըն ալ ըսէք, չլսեցի։ No, Կորնթացիս չէ, Կորնթացիսը մոռցէք, ուրիշ փորձենք։ Ճիշդ է, ո՞վ էր ըսող ատիկա։ Վազգէնն էր, պրաւօ Վազգէն։ Առաջին Պետրոս 4-րդ գլուխ 8-րդ համարին մէջն է։ «Եւ ամէն բանէ առաջ իրարու հետ կամ իրարու հանդէպ սրտանց սէր ունեցէք, քանզի սէրը մեղքերու բազմութիւնը կը ծածկէ»։ Ուստի կ'աղաչեմ ձեզի, որ դուք այնպէս քալէք, ինչպէս կը վայելէ այն կոչումին, որով կանչուեցաք, բոլոր խոնարհութիւնով ու հեզութիւնով, երկայնմտութեամբ, սիրով իրարու ներողամիտ ըլլալով, սիրով իրարու ներողամիտ ըլլալով, ջանալով Հոգւոյն Սրբոյ միաբանութիւնը խաղաղութեան կապովը պահել։ Եփեսացիս 4:1-3։ Երրորդ աչքառու յատկանիշը անոնց զոհաբերական ծառայութիւնն էր։ Այս առաջին դարու հաւատացեալները գիտակից էին, որ իբրեւ Քրիստոսի մարմնին անդամները, իրարու հանդէպ եւ այդ մարմնին հանդէպ որոշ պարտականութիւն մը ունէին։ Եկեղեցին իրենց տունն էր։ Իրենք տանտէրներ էին, բոլոր սրտով փաթթուած էին այն տան։ Եկեղեցիին հարցերը իրենց անձնական հարցերը կը նկատէին։ Եկեղեցիին ցաւերը իրենց անձնական ցաւերը կը նկատէին։ Եկեղեցիին բարօրութիւնը իրենց գլխաւոր մտահոգութիւնն էր։ Մեր դժբախտութիւնը այն է, որ մենք մեր եկեղեցու անդամներուն մէջ մեծ թիւով հիւրեր ունինք։ Հիւրեր, որոնք կիրակի առտուներ կու գան, պաշտամունքի կը մասնակցին եւ անգամ մը չեն տեսնուիր մինչեւ յաջորդ կիրակի առաւօտ։ Եկեղեցւոյ նիւթերով չեն հետաքրքրուիր, եկեղեցւոյ դժուարութիւններով չեն հետաքրքրուիր, որովհետեւ հիւր են, հիւրը չի հետաքրքրուիր այս բաներով։ Եկեղեցւոյ հարցերով չեն մտահոգուիր, եկեղեցւոյ տագնապներուն համար քուներնին չեն կորսնցներ։ Տանտէրը այդպէս չ'ըներ, այդպէս չի վարուիր։ Առաջին դարու եկեղեցւոյ հաւատացեալները տանտէրի պէս կը վարուէին։ Ամբողջ էութեամբ, մէկ կողմէն Աստուծոյ նուիրուած էին, միւս կողմէն եկեղեցիին նուիրուած էին։ Եկեղեցին իրենց համար ամէն բան էր։ Եկեղեցիէն կախում ունէր իրենց հոգեւոր բարօրութիւնը։ Եկեղեցին էր, որ իրենց մանուկները Աստուծոյ ճամբուն մէջ պիտի մեծցնէր։ Եկեղեցին էր, եկեղեցւոյ եւ Աստուծոյ խօսքին զսպիչ օրէնքները իրենց պատանները եւ երիտասարդները այս աշխարհի հոսանքէն ետ պիտի պահէին։ Եկեղեցւոյ մէջ իբրեւ բոյն իրենք հոգեւոր կեանքի մէջ պիտի աճէին, իրարու հետ հաղորդակցութեամբ ուրախ պիտի ըլլային, եկեղեցւոյ խողովակով պիտի գործէին, պիտի վկայէին, Աստուծոյ գործը յառաջ պիտի տանէին։ Եկեղեցին ամէն բան էր իրենց համար։ Տունէն աւելի կարեւոր, իրենց նիւթական գործէն աւելի կարեւոր։ Տուէք ինծի այդ տեսակ հաւատացեալներ եւ տեսէք, թէ ինչ կ'ըլլայ այս եկեղեցին։ Բայց ինչպէս մեր դժբախտութիւնը այն է, որ քիչ տանտէրեր ունինք եւ շատ հիւրեր։ Եւ առաջին դարու եկեղեցւոյ մէջ գործեր հաւասար ուսերու վրայ բաժնուած էր։ Մեր օրերու եկեղեցիներու մէջ գործեր ընդհանրապէս մի քանի ուսերու վրայ կը ծանրանայ։ Ուր որ գացած եմ, միեւնոյն երեւոյթին ականատես եղած եմ։ Գործը շատ է, բայց ընողներ քիչ։ Մի քանի հոգիներ, որ ընելու յօժար են, որ գործելու յօժար են, եկեղեցին անոնց վրայ կը բեռցնէ այդ գործերը։ Որքան ընես, այնքան աւելի կը բեռցնեն, որովհետեւ ընողներ չկան։ Մեր մէջ եղբայր մը կայ, որ երբ վնասուած, կոտրուած աթոռ մը կամ երգարան մը տեսնէ, կ'առնէ իր տունը կը տանի, կը նորոգէ եւ ետ կը բերէ։ Տանտէրը այսպէս կ'ընէ, ոեւէ մէկը իրեն որեւէ բան չէ ըսած։ Եկեղեցին իրեն այդ պաշտօնը չէ տուած։ Այդ պաշտօնին զինք չէ նշանակած։ Բայց տանտէրը հրաւէր չսպասեր, որ երբ ընելիք գործ մը կայ, իրեն ըսեն որ ընէ, ինք կը տեսնէ, տանտէրը, եւ կ'ընէ։ Տանտէրներու պէտք ունինք, եթէ այս եկեղեցին ալ պիտի յառաջանայ։ Չորրորդ աչքառու յատկանիշը, առաջին դարու հաւատացեալներ տուող հաւատացեալներ էին։ Անոնց համար նիւթը իր հրապոյրը կորսնցուցած էր։ Անոնք նիւթապաշտ չէին։ Դրամը անոնց համար միջոց մըն էր եւ ոչ թէ նպատակ։ Գիտակից էին, որ թագաւորութիւն մը պիտի հիմնէին երկրի վրայ։ Ոչ միայն դժուար գործ էր, այլ նաեւ այդ գործը, այդ թագաւորութիւնը երկրի վրայ հիմնել հսկայ գումարներու կը կարօտէր։ Ուր որ դառնային, պէտքեր կը տեսնէին, նիւթական պէտք։ Եւ ո՞վ պիտի հոգար այդ պէտքը։ Հռոմէական կայսրութիւնը կամ փարիսեցիները, որոնք ամբողջ էութեամբ կ'ուզէին բնաջնջել այս հաւատացեալները։ Ո՞վ ձեռք պիտի երկարէր, Ամերիկայէն դրամ պիտի երթար իրենց 2000 տարի առաջ, որով կը զգային, որ այդ պէտքը իրենք պէտք է գոցեն։ Եւ կը գոցէին։ Երբ տեսան, որ նիւթական նպաստի պէտք ունեցող հաւատացեալներ կային եւ եկեղեցիին գանձին մէջ դրամ չկար, եւ այս խեղճ որբեւարիները եւ իրենց զաւակները անօթի են, ի՞նչ ըրին։ Գացին, իրենց արտերը, իրենց ագարակները ծախեցին եւ գոյացած դրամը բերին առաքեալներուն ձեռքը տուին, որպէսզի այդ անօթիները կերակրուին։ Մեզմէ ո՞վ իր տունը կամ խանութը ծախեց աղքատներ կերակրելու, Քրիստոսի աւետարանը քարոզելու համար աւետարանիչներ ղրկելու։ Իրաւունք չունէի՞ն առաջին դարու հաւատացեալները այս տեսակ բացառիկ յաջողութիւններ ձեռք ձգելու, երբ այս տեսակ բացառիկ անձնազոհ տալ, զոհուիլ կայ։ Մենք ալ հսկայ գումարներու կը կարօտինք։ Յուսացինք, որ այդ Նազովրեցի շէնքին պիտի տիրանանք։ Մեզի այն յոյսը տուին, ըսին՝ ի՞նչ պէտք ունիք եկեղեցի շինելու։ Ահաւասիկ, պատրաստ եկեղեցի, մարդիկ կ'ըսեն՝ եկէք, ձեր վրան դարձնենք այս եկեղեցին։ Այդ յոյսով մենք ալ մեր տարիները անցուցինք եւ հիմա այս պզտիկ սրահին մէջ կ'ամփոփուինք կիրակիէ կիրակի, դիւրութիւններէ բոլորովին զուրկ։ Կիրակնօրեայ դպրոց կ'ընեն այս սրահին մէջ։ Մէկ անկիւնին մէկ սրահը, մէկ անկիւնը մէկ դասարան, միւս անկիւնը մէկ դասարան, միւս անկիւնը մէկ դասարան, մէկ սրահի մէջ չորս, հինգ կիրակնօրեայ դասարաններ կը հաւաքուին, որտեւ չունինք։ Պիտի ըսէք՝ ինչո՞ւ չէք շիներ, դրամ չկայ։ Եթէ կ'ուզէք ճշմարտութիւն հասկնալ, դրամ չունինք։ Այս եկեղեցին, այս շէնքը պէտք է եկեղեցւոյ ձեւ առնէ։ Թերեւս երկրորդ յարկ մը շինուի, պէտք ըլլայ շինուիլ։ Բայց եթէ դիմելու ըլլանք երկրորդ յարկ մը շինելու, սիթին պիտի ըսեն՝ դուք օթօ դնելու տեղ չունիք, ինչպէ՞ս հոս սրահ պիտի շինէք։ Նախ փարքինկի համար տեղ պատրաստեցէք, որով տեղ պէտք է գնենք։ Դրամի կը կարօտին այս բոլոր բաները։ Եւ երբ խօսք կ'ըլլայ եւ կ'ըսենք, մեր ժողովուրդը պէտք է կանոնաւոր տասանորդ տայ, որպէսզի գանձին մէջ պէտք եղած դրամը գոյանայ, որ հոգեւոր գործը յառաջ երթայ, կարգ մը սիրելի եղբայրներ կ'ըսեն, մենք շնորհքի տակ ենք, մենք օրէնքի տակ չենք։ Առաջին դարու հաւատացեալներն ալ միեւնոյն բանը կ'ըսէին։ Կ'ըսեմ, առաջին դարու հաւատացեալներն ալ ճիշդ միեւնոյն բանը կ'ըսէին։ Կ'ըսէին, որ քանի որ մենք հիմա Աստուծոյ շնորհքին հանդիպեցանք, քանի որ օրէնքի տակ մենք մեր հոգիին փրկութիւնը չկրցանք ստանալ, մեր սրտին խաղաղութիւն չկրցանք ստանալ, մեր խղճին հանդարտութիւն չկրցանք ստանալ, բայց շնորհքը մեզի համար ըրաւ այն, ինչ որ օրէնքը չէր կրցած ընել։ Ուրեմն, այս մեծ շնորհքին փոխարէն մենք մեր երախտապարտութիւնը պիտի յայտնենք, մեր գրպանները պիտի բանանք, պիտի պարպենք հոգեւոր գործին համար։ Այդպէս կ'ըսէին առաջին դարու հաւատացեալները։ Ճիշդ այն, ինչ որ դուք կ'ըսէք։ Օրէնքի տակ չեն, շնորհքի տակ են, բայց անոնք շնորհքը կ'առնէին իբրեւ եզական նուէր մը Աստուծոյ կողմէ, որ պէտք էր ձեւով մը փոխադարձուէր շնորհակալութեամբ, երախտապարտութեամբ, նիւթական նուէրներով, զոհաբերական նիւթական նուէրներով։ Աստուած երկինքը պարպեց մեզ փրկելու համար։ Եւ երբ տալու կու գայ, կը վայելէ՞, որ մենք հաշիւներով ճամբայ ելլենք, փաստաբանութիւններ ընենք։ Օրէնքի տակ չենք, շնորհքի տակ ենք, ուրեմն ես ստիպուած չեմ տալու։ Ասիկա մակաբուծութիւն է։ Եւ ասիկա հաւատացեալներուն չի վայելեր, այս տեսակ վարուիլ, այս տեսակ ըսել։ Հաւատացեալներ իրենց Աստուծմէն եւ իրենց Փրկիչէն պէտք է առատաձեռնութիւն սորվին, պէտք է տալ սորվին, պէտք եղած տեղ գրպաննին պարպել պէտք է սորվին։ Աստուած այնպէս ըրաւ, Քրիստոս այնպէս ըրաւ, իր անձը ունայնացուց։ Ան որ հարուստ էր, աղքատ եղաւ մեզի համար, որպէսզի մենք հարստանանք։ Մեռնելու պէտք չունէր, բայց մեռաւ, որպէսզի մենք կեանք ստանանք։ Ձեզի բան մը ըսեմ, բայց մի վշտանաք։ Աստուծոյ ժողովուրդին մէջ զԱստուած կողոպտողներ կան, ցորեկ աչքով։ Կ'ըսեմ, Աստուծոյ ժողովուրդին մէջ զԱստուած ցորեկ աչքով կողոպտողներ կան։ Robbers, highway robbery։ Երբ Աստուծոյ իրաւունքը չես տար, ասիկա ի՞նչ է։ Ասիկա հոգեւոր կողոպտել է։ Երբ Աստուած իր դրամէն կ'ուզէ, քու դրամէդ չ'ուզեր։ Երկիր ու անոր լիութիւն Աստուծոյ կը պատկանի։ Դուք ձեր անձին տէրը չէք, գնով մը գնուած էք։ Հաւատացեալ եղածին պէս, հոգի, շունչ եւ մարմին եւ checkbook եւ mortgage deed Աստուծոյ կը պատկանին։ Որեւէ բան մը չունի, բացարձակ, բացարձակ, որեւէ բան մը չունի հաւատացեալը իր ունեցածին մէջ։ Եւ երբ պէտք ունենայ, Աստուծոյ դրամէն պիտի առնէ եւ իր անձնական գործերուն համար պիտի գործածէ, պէտքերուն համար պիտի գործածէ։ Իսկ երբ Աստուած ըսէ, որ հոգեւոր պէտք կայ, տուր, Աստուծոյ դրամն է, որ ես պիտի տամ, ոչ թէ իմ դրամս։ Ի՞նչ իրաւունք ունիմ ես չտալու, Աստուծոյ չտալու իր դրամը, իրեն պատկանողը։ Ի՞նչ իրաւունք ունիմ իրմէ պահելու։ Ձեզմէ անոնք, որ այդ դասակարգին մէջ կ'իյնան, որոնք գոնէ տասանորդ։ Տասանորդը ոչինչ է, հրեաները իրենց կրօնքին համար, իրենց հասոյթին երեքէն մէկը, 100-էն 33 կը ծախսէին։ Տասանորդը միայն տասանորդ էր, ղեւտացիներուն բաժինն էր, անկէ վերջը ընծաներ կային։ Յետոյ ողջակէզներ կային, տեսակ տեսակ ծախքերու կը կարօտէր հրեային կեանքը, 100-էն 33 կու տային։ Եւ հաւատացեալը, մենք գոհ ենք, եթէ իր ամսականին 100-էն 10-ն միայն տայ հաւատացեալը, բայց գիտէք, որ detective-ներ կան մեր մէջ, detective եղբայրներ, որոնք երբեմն կը նստին եւ գիտեն, թէ մեր եղբայրներէն, մեր քոյրերէն ոմանք ինչ կը շահին, որով ինչ ամսական կ'առնեն, եւ որով գիտեն, թէ որքան պէտք է հոգեւոր տուրք տան եւ չեն տար, եւ անիկա հոն կը նշանակեն։ Թէեւ որեւէ մէկը, ուրիշ որեւէ մէկը չի կրնար ստիպել, որ տայ, որովհետեւ Աստուած յօժարակամ տուողը կը սիրէ։ Եւ եթէ յօժարակամ պիտի չտաս, աւելի լաւ է, որ չտաս։ Յօժարակամ, ամբողջ սրտով, ուզելով, Աստուած այդպէս նուէրներ կ'ուզէ։ Եւ եթէ կայ մէկը, որ Աստուած կողոպտած է տարիներու ընթացքին, լաւ կ'ըլլայ, որ պաշտամունքին ետքը տուն երթայ, նստի, թուղթ եւ մատիտ առնէ եւ հաշիւ ընէ, թէ տարիներու ընթացքին որքան իր տասանորդէն, հոգեւոր տուրքէն ետ մնացած է, եւ չէք մը գրէ 500, 1000, 2000 տոլար, ինչ որ է, բոլոր այդ հին, հին հաշիւները, հին պարտքը, եւ բերէ գանձապահին տայ։ Եթէ այդպէս ընենք, կամաց-կամաց պիտի սկսի այս եկեղեցին ալ ինքզինքը գտնելու, տարբեր եկեղեցի մը ըլլալու պիտի սկսի։ Եւ վերջին կէտս, որ կ'ուզեմ յիշել, այս է։ Առաջին դարու հաւատացեալները աւետարանչական կրակով բռնկած հաւատացեալներ էին։ Իրենց կոչումին գիտակից էին։ Գիտակից էին, որ ամէն հաւատացեալ մէկ աւետարանիչ է, ամէն հաւատացեալ քոյր մէկ Bible woman է, աւետարանչուհի է։ Ո՞վ ըսաւ։ Աստուած ըսաւ։ Աստուած ըսաւ։ Աստուած գրեց անիկա մեր ճակատներուն վրայ, փախուստ չկայ, փախուստ չկայ։ Եթէ ես ըսած ըլլայի, եթէ եկեղեցին ըսած ըլլար, կ'ըսէիք, որ ինչ գիտնամ, որ դուն ներշնչուած կը խօսիս։ Աստուած ըսաւ, Աստուած ըսաւ, դուք քահանաներ էք։ Մենք արքայական քահանայութիւն ենք։ Քրիստոսի ընտանիքը, Քրիստոսի սերունդը, եղածին պէս ամէնն ալ քահանաներ են, Աստուծոյ եւ մարդու, մեղաւոր մարդու միջեւ կեցող, որպէսզի մեղաւորը Աստուծոյ հետ հաշտեցնէ։ Այդ է մեր պաշտօնը։ Առաջին դարու հաւատացեալները ասոր գիտակից էին։ Որեւէ մէկը իրենց չէր ըսեր, որ գնա այցելութիւն ըրէ, գնա թերթիկ բաժնէ, գնա ասոր անոր խօսէ իր հոգիին մասին։ Անոնք կը զգային իրենց մէջ, իրենց մէջ, Աստուծմէ առած էին այդ կոչումը եւ կը ղրկուէին, որովհետեւ Քրիստոս իրենց ըսած էր. «Ինչպէս որ Հայրը զիս ղրկեց, ես ալ ձեզ կը ղրկեմ»։ Ատիկա կը բաւէ։ Ամէն մէկը մէյ-մէկ առաքեալներ դարձած էին, ղրկուածներ, Յիսուսի կողմէ ղրկուած էին, ատիկա կը բաւէր։ Եւ կ'երթային, եւ կ'ընէին։ Եթէ կարդալու ըլլաք 8-րդ գլուխը Գործք Առաքելոց, հոն պիտի տեսնէք, որ կ'ըսէ, Ստեփանոսի այդ հալածանքէն ետքը առաքեալներէն զատ, անորոշութիւն ըրէք, առաքեալներէն զատ, բոլոր հաւատացեալները ցրուեցան ամէն կողմ, եւ գացած տեղերնին սկսան Աւետարանը քարոզել, տուներնէն, տեղերնէն եղան, դրամ չունին, գործ չունին, գլուխնին դնելիք տեղ չունին, փոխանակ գործ մը գտնելու, փոխանակ պառկելիք տեղ մը հայթայթելու, բնաւ միտքերնին չի կար ասիկա, կ'երթան Քրիստոսը կը քարոզեն, եւ գացած տեղերնին Փիլիպպոս Սամարիա գնաց, հոն արթնութիւն եղաւ։ Եւ նաեւ կարդամ Գործք Առաքելոց 8-րդ գլխէն, ձեզի մի քանի համարներ, 11-րդ գլխէն, 11-րդ գլուխ, 19 համար. «Եւ Ստեփանոսի մահուանը վրայ եկած նեղութենէն ցիրուցան եղածները մինչեւ Փիւնիկէ ու Կիպրոս եւ Անտիոք հասան, ու մէկուն Աստուծոյ խօսքը չէին խօսեր, միայն թէ Հրեաներուն։ Բայց անոնցմէ ոմանք Կիպրացի եւ Կիւրենացի մարդիկ էին, որոնք երբ Անտիոք մտան, հելլենացելոց հետ կը խօսէին Տէր Յիսուսը քարոզելով, ու Տէրոջը ձեռքը անոնց հետ էր, եւ բազմաթիւ մարդիկ հաւատալով»։ Ասոնք ամաթոր քարոզիչներ են, ասոնք աւետարանիչներ չեն մեր գիտցած առումով։ Հասարակ հաւատացեալներ են, պարզ հաւատացեալներ, եւ բազմաթիւ մարդիկ հաւատալով Տէրոջը դարձան։ Եւ անոնց վրայով այս լուրը Երուսաղէմի եկեղեցիին ականջը հասաւ ու Բառնաբասը ղրկեցին, որպէսզի մինչեւ Անտիոք երթայ։ Ու երբ եկաւ եւ Աստուծոյ շնորհքը տեսաւ, ուրախացաւ ու կը յորդորէր ամէնն ալ, որ յօժար սրտով Տէրոջ հետ կապուած մնան։ Մէկ հոգիով, երկու հոգիով այս գործը յառաջ չ'երթար։ Բայց երբ բոլոր հաւատացեալներ, եկեղեցիին բոլոր անդամները ձեռք ձեռքի տան, գիտակցին իրենց վերին կոչումին, ըսեն. «Այս աւետարանչութիւնը մեր գործն է, մենք պէտք է երթանք, մենք պէտք է մեր դրացիները, մեր բարեկամները այցելենք, մենք պէտք է փնտռենք զանոնք, պէտք է անոնց վկայենք, անոնց խօսինք, անոնց հետ աղօթենք, զանոնք հրաւիրենք, որպէսզի ապաշխարեն, զանոնք կիրակի առտուայ պաշտամունքին հրաւիրենք»։ Երբ ամբողջ եկեղեցու անդամները այսպէս գործի կը լծուին, պիտի տեսնէք, որ հրաշք պիտի կատարուի։ Հրաշք պիտի կատարուի։ Առաջին դարու հաւատացեալները այդպէս ըրին։ Եւ չենք զարմանար, եթէ այս տեսակ մեծ յաջողութիւններ ձեռք ձգեցին, որովհետեւ ամէնը կ'աշխատէին, հիւր չկար մէջերնին, ամէնը տանտէր էին, դարձեալ դիտող չկար, ամէնը աշխատաւոր էին, ամէնը կ'աշխատէին, ամէնը հոգեւոր ծառայութեան մէջ էին, եւ Աստուած օրհնեց։ Մեզի համար ալ նոյնքան եւ աւելի ընելիք գործ կայ, եթէ նոյն նուիրումը, նոյն հոգին մենք ալ ունենանք, նոյն յաջողութիւնը մենք ալ Աստուծոյ շնորհքով ձեռք պիտի ձգենք։ Մի քանի տարի առաջ Կիպրոսէն բարեկամ մը Ամերիկան այցելեց եւ ինծի իր մէկ փորձառութիւնը պատմեց։ Ըսաւ. «Յոյն բարեկամ մը ունիմ, դասընկեր մը, որ Ֆուլլերթըն հոգեւոր գործով կը զբաղի եւ զիս հրաւիրեց, որպէսզի իր հետը weekend մը անցընեմ»։ Եւ կ'ըսէ, ես ալ Ֆուլլերթըն գացի, որ weekend-ը իր հետ անցընեմ։ Եւ կ'ըսէ, գացի շաբաթ երեկոն, ըսաւ. «Վաղ առտու ժողով ունինք եւ կ'ուզեմ, որ դուն խօսիս»։ Ըսի. «Ի՞նչ տեսակ ժողով է»։ Ըսաւ. «Համեստ ժողով մըն է, եկեղեցի չէ, վարձուած սրահ մըն է, բայց բաւական հոգի հոն հաւաքուած պիտի տեսնես, եւ ամէնն ալ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ ծարաւ ունին եւ շատ կը հետաքրքրուին Աստուծոյ խօսքով, այնպէս որ, ըսեր է, բնաւ ժամացոյցիդ մի նայիր, կրցածիդ չափ երկար խօսէ, որեւէ մէկը պիտի չձանձրանայ, որեւէ մէկը ժամացոյցին պիտի չնայի, որեւէ մէկը պիտի չգանգատի, ընդհակառակը, ուրախ պիտի ըլլան, որովհետեւ, anyhow, ամբողջ օր հոս են, տուն պիտի չերթան»։ Ըսի. «Այդ ի՞նչ ըսել է»։ «Օ, ըսեր է, կիրակի օրը, երբ, ըսեր է, մէյ մը կու գան, այլեւս հոն են, մինչեւ գիշեր»։ Ըսի. «Գացի, խօսեցայ, կ'ըսէ, կիրակի առտու, շատ լաւ էր, շատ լաւ ժողովն էր։ 350 հոգիի չափ կար, թերեւս մեզի չափ կամ մեզմէ աւելի։ Եւ ժողովին վերջը, կ'ըսէ, սեղաններ ցրուեցան, ըսի. «Ի՞նչ կ'ըլլայ»։ «Օ, ըսաւ, կ'ըսէ, կիրակի օրերը մենք սիրոյ խնճոյք կ'ընենք, ագափի, love feast։ Ամէն մարդ իր կերակուրը կը բերէ, եւ հոս կերակուրները սեղաններուն վրայ կը դրուին, Անոնք, որոնք այր մարդիկ են եւ ամուրի են, անոնցմէ բան մը չենք անկալեր, ընտանիք ունեցողներ անոնց համար ալ աւելի կը շինեն, անոնք ալ մեր հիւրերն են, թէեւ անոնք ալ պարապ ձեռքով չեն գար, Seven Up մը կամ Pepsi մը կը բերեն եւ այլն, եւ հոս միասնաբար կ'ուտենք, կը խմենք, կ'ուրախանանք եւ Տէրը կը փառաւորենք։ Յետոյ ըսեր է, յետոյ ըսեր է, բոլոր մեր ժողովուրդը երկու-երկու պայուսակնին կ'առնեն, Սուրբ Գիրքերնին կ'առնեն, այդ պայուսակներուն մէջը թերթիկներ կայ եւ նաեւ հրաւէր, մեր ժողովներու ժամանակը, քարթեր, եւ կը սկսին ցրուիլ ամբողջ քաղաքին մէջ։ Եւ որովհետեւ պրոգրամի մը համեմատ կ'ընթանան, մէկը միւսին զարկած դուռը չի զարներ։ Ամէն մարդուն ձեռքը տրուած է, որ փողոցը պիտի երթան, որ կողմ պիտի երթան։ Եւ ասոնք մինչեւ իրիկուան ժամանակ, իրիկուան պաշտամունքի ժամանակ, մինչեւ ժամը 5, օրինակի համար, պիտի շրջին ամբողջ քաղաքը, դուռ-դուռ պիտի զարնեն, թերթիկ պիտի տան, պիտի խօսին, եթէ մէկը խօսելու տրամադրութիւն ունի եւ զիրենք կը հրաւիրէ, պիտի մտնեն ներս, պիտի վկայեն, Քրիստոսը պիտի վկայեն, իրենց ապաշխարութեան վկայութիւնը պիտի տան։ Յետոյ պիտի հրաւիրեն, որպէսզի յաջորդ կիրակի ժողովի գայ։ Եւ ըսեր է, որ մենք, գիտես, այս գործը ինչպէս սկսանք։ Բարեկամս շատ հետաքրքրուեր, ըսեր, ինչպէս սկսաք։ Ըսեր է, մի քանի եղբայր քոյրեր, տան մը մէջ, պզտիկ տան մէջ, Bible study-ի համար կը հաւաքուէինք եւ տանտէրը իր դրացիները կը հրաւիրէր եւ այդ եկողներէն ոմանք ապաշխարեցին։ Յետոյ այդ ապաշխարողները իրենց բարեկամները հրաւիրեցին։ Կարճ ժամանակ մը վերջը այդ սենեակը պզտիկ եկաւ, որով ուրիշ աւելի մեծ սրահ մը ունեցող եղբօր մը տունը գացինք։ Եւ այս անգամ հոն հաւաքուեցանք, այդ եղբայրը իր դրացիները հաւաքեց։ Դրացիները եկան եւ շատ սիրեցին այս Bible study-ն, երիտասարդներ մտիկ ըրէք, ասիկա ասոր մէջ ձեզի համար ալ կայ։ Եւ շատ սիրեցին, շատ ախորժեցան։ Եկողները ուրիշ բարեկամներ հրաւիրեցին, այս անգամ տեսանք, որ այս սրահն ալ պզտիկ կու գայ, ըսինք, այսպէս պիտի չըլլայ, մենք սրահ մը վարձենք, երթանք, գացինք, կ'ըսէ, սրահ մը վարձեցինք, որ 100 հոգի կ'առնէր, բայց կարճ ժամանակէն, կ'ըսէ, այդ սրահն ալ լեցուեցաւ, որովհետեւ մէկը կը հրաւիրես, այդ հրաւիրուողը գոհ կը մնայ եւ այն ալ իր բարեկամը կը հրաւիրէ։ Եւ երկրորդ եկողը ան ալ գոհ կը մնայ, ան ալ երրորդ իր բարեկամը կը հրաւիրէ եւ այսպէս շրջանակը կ'ընդլայնի եւ, կ'ըսէ, նայեցանք, որ պիտի չըլլայ, կ'ըսէ, յետոյ 7 տարուայ պատմութիւն ունի, կ'ըսէ, մեր այս եկեղեցին, 7 տարուայ, մի քանի հոգիով սկսանք եւ վերջապէս, կ'ըսէ, նայեցանք, որ պիտի չըլլայ, այս ներկայ սրահը վարձեցինք, բայց հիմա կը տեսնես, որ պարապ աթոռ չկայ։